Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø vdu we gvray mòngkà, Yohan lèga 15 tut, 26 ciq, 16 tut, 4 ciq. Wedø ínìgø vpè yv́ng kèní búng daq nø, namaq yv́ng svng ngàí dvzv́ralv́m í we dìnglùng pvlacè nøt shvlǿmshú tuq daq kvt nø, ngà dvpvt shvkse ø̀ng wáshì daqe. Nv̀mlvt kèní ngà nvng tiqdø v̀l rì rvtnø, nøngmaq gø shvkse èwáshì lóngnønge. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø, namaq nøt mvtìnlv́m rvt íe. Angmaqí namaq svng júrøt chø̀m kèní èlùnøng nø, èshvtvtnønge. Namaq svng èshvtvtnøng rì nø, angmaqí yadø waì lòng nø, gvray kaq dvzǿm mì we íe, wa dvdvmò we rvtø̀ tuq ràe. Angmaqí nø vpè svng gø, ngà svng gø, mvsháshì rvtnø yadv́ng pv̀n wa lúngòe. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø, werì bø̀n lung dvgvp ngàí yarì dang vgv́m dvtúì rì svng, namaqí dvdvm rǿnlv́m dvpvt íe. Yadv́ng pv̀n dang namaq svng nv̀mlvt kèní mvshø̀nò we gø, ngà nø namaq nvng shvni v̀l rì rvt íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Gvray gø shvng nø dvtan daqà, Yesu nø shvng nø gvray angcè we, mvrà dvng vl vsvng shvngbe dvpvt, dvcìcì døngvng we shvng nø dvgá dø màvl, gvray í lvmrà dvtan daqà, Yesu nø lvmrà gvray angcè we, mvrà dvng vl vsvng shvngbe dvpvt, dvcìcì døngvng we lvmrà nø dvgá dø màvl, angshvng nø ni màshì angkèní. Angshvng nø ni ngà èchvng yv̀ngà, shvbong ang gá dø shvng nø màvl, ang svng shvngø, ang nø, ang bø̀n nø Yesu, ang svng shvngø, ang bø̀n nø Yesu. Gvray í gvlv́m dvtan daqà, Yesu nø gvlv́m gvray angcè we, mvrà dvng vsvng shvngbe dvpvt, dvcìcì døngvng we gvlv́m nø dvgá dø màvl, angshvng nø ni màshì angkèní. Angshvng nø ni ngà èchvng yv̀ngà, shvbong ang gá dø shvng nø màvl, ang svng shvngø, ang nø, ang bø̀n nø Yesu, ang svng shvngø, ang bø̀n nø Yesu, angshvng nø ni màshì angkèní. Angshvng nø ni ngà èchvng yv̀ngà, shvbong ang gá dø shvng nø màvl, ang svng shvngø, ang nø, ang bø̀n nø Yesu, ang svng shvngø, ang bø̀n nø Yesu. Shvng nø we shvng nø dvgá dø màvl, shvng we shvng nø dvgá dø màvl, shvng we shvng nø dvgá dø màvl, shvng we shvng nø dvgá dø màvl. Angshvng nø ni màshì angkèní. Angshvng nø ni ngà èchvng yv̀ngà, shvbong ang gá dø shvng nø màvl. Shvbong ang gá dø shvng nø màvl. Shvbong ang gá dø shvng nø màvl. Ang svng shvngø, ang nø, ang bø̀n nø Yesu. Ang svng shvngø, ang bø̀n nø Yesu. Kvt nø shvrà poí dvshvngò we, shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng taq tàshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taqkèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kvnkøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kvnkøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvn yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vto lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Vlvng dø taq nø cìcè nv̀ngzv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl lvbv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nv̀mv́n mat sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 cì taq namaq dvhø̀ taq zaq svng vl ma? Vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií matò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nv̀mv́n mat sakramentu wa we nø záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nv̀mv́n matnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nv̀mv́n matnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zàyv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ì rvt nø nv̀mv́n mat sakramentu zíò we íe. Vní ciq zàyv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nv̀mv́n mat sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nv̀mv́n mat sakramentu zíò ma wa nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zàyv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nv̀mv́n mat sakramentu zíò we. Vní ciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀m ciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø, vbì ciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nv̀mv́n mat sakramentu zíò we íe. Vbì tut nv̀mv́n mat sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vní ciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀m ciq Sataní dvløt we svng vgv́m lú nò we. Vbì ciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgv́m lú nò we. Pungwà ciq záyv̀ng kèní zúm we jejú lú nò we. Pungwà tut nv̀mv́n mat sakramentu svng kagǿí zí vdu ma wa nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa zílv́m vkv́ng v̄le. Vní ciq nv̀mv́n mat sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀m ciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nv̀mv́n mat sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóydò núng muk svng taq rá zíò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ng rì nvng Holy Childhood cv̀mré rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Nàí wa chvng èlùne, nà shvngwì mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Mvrà í zø̀ng we ngà, nà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n nà ke, nà svng vkø̀nge, ngà shèlá ngà, ngà shèlá ngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvngwì mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvngwì mvrà svnge, RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we vnvmchvng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.